Governu autoriza Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Verónica das Dores, reprezenta Governu Timor-Leste, asina akordu administrativu hodi aplika ba Konvensaun Multilaterál Seguransa Komunidade País Lian Portugés. Governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru, sábadu fin de semana ne'e, deside no autoriza Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Verónica das Dores, sei reprezenta Governu Timor-Leste, hodi asina akordu administrativu atu aplika ba Konvensaun Multilaterál Seguransa Komunidade País Lian Portugés, CPLP. Tuir planu, akordu ida-ne'e sei asina iha loron 3 fulan Dezembru, tinan 2025, iha Kabu Verde, estabelese prosedimentu operasionál sira ne'ebé nesesáriu ba implementasaun Konvensaun Multilaterál Seguransa Sosiál, CPLP nian. Enkuantu konvensaun ida-ne'e atu promove espansaun kobertura protesaun sosiál, atu garante portabilidade direitu sosiál ba sidadaun sira ne'ebé hela iha país oioin komunidade nian, no marka signifikativu ida iha konstrusaun sidadania entre povu sira komunidade nian, no fó benefísiu ne'ebé reál no konkretu ba sidadaun sira. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no